Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Saat dört buçuq, diniy yayınını seyir etesiñiz. Siziñle beraberlikte Qırım musulmanları diniy idaresi Ayder İsa oğlu Rustemov canlı efirde biz çalışamız. Telefonlarnı köre bilesiñiz. Eger de meraqlı sualleriñiz de olsa, telefon aça bilesiñiz, qoşula bilesiñiz. Endi, inşa-Alla, Allahu Teala bu diniy yayınımıznı çoq bir müddet keçti, çıqmadı, amma Allağa şükür, endi devamlı er cuma künü saat dört buçuqta Kiyev paytahtına vaqtına köre başlayacaq ve saat beşte bitecek. Biz zaten bu yayınnı alıp bardıq, inşallah, işte, şimdi de devam etecemiz. Hatırlasañız, keçken yayınlarda ölüm aqqında laf etken edik. Azabul qabr, yani qabırdaki azabnıñ aqqında da laf ettik. Mevta nasıl azap çekecek, Mevtağa nasıl sualler berilecek ve el-ahire. Biz bu mevzunı, ne yazıq ki, eski sezonda bitirmedik. Allah qısmet etse, kelecek yayınlarda muaqqaq, şübesiz, bu mevzunı bitirerik. Çünki meraqlı, ğayıpnen bağlı meselesi, meseleler pek müim er bir musulman içün. Çünki imanla bağlı, kelecek dünyana bağlı. Bugün de men başqa bir mevzu sayladım. Bu mevzunıñ, mevzunı da böyle adlandırdım, maqsatkârlıq ya da himmet. Maqsatkârlıq ne demek? Maqsatkârlıq demek, maqsat kelimeden peyda olğan bir söz, demek ki, tseleustreblennost, yani insan öz ayatında bir maqsat körip, onı dos-doğru kütmege saip çıqqan insan. Ya da himmet. Aslında, ne yazıq ki, men bizim lüğatımızda bu, elektronik eñ azından lüğatımızda bu kelimeni, sözüni tapalmadım, amma men bellesem bu kelime bar. Bar bizim tilimizde himmet. Şimdi keliñiz añlayıq bu sıfat nedir ve bu aqqında dinimizde ne aytıla? Himmet kelimesi ğam kelimesinden kele. Ğam, ğam da, ğam ve ğam aslında bizim tilimizde o da kelime, kelimesi bar, o da sözü bar. Demek ki, bu, ulemalar aytalar ki, iradesiniñ bir başlançığı. Amma himmet bu iradesiniñ soñu. Ve er bir musulman, yani neticesinde yüce bir himmet saibi olmalı, sayğılı vatandaşlar. İmam İbn Qıyım, Alla rahmet eylesin, Alla rahmet eylesin, canına böyle ayta. Ayta ki, insanların arasında üç çeşit insanlar bar. Birleri, birisileri ilim saibi, ilimni bileler, aqnı, aqiqatnı bileler, doğru yolnu bileler, ne yapmaq kerek ve el ahire. Amma mesele işke qalsa, yani ilim, ilimnen tek bitmey de, yani ilimni tahqiq etmek kerek, yani yerine ketirmek kerek bu ayatında. Amma İmam İbn Qayyim ne ayta? Yani bu insanlar iş, işke kelgende zayıf çıqalar. Doğrusını körip olamaylar. Bu birinci çeşit. Ekinci çeşit ise tam aksine. Yani ilimleri az, aqnı, aqiqatnı bilmeyler. Ne olğanı doğru bilmeyler, cailler, amma azimkâr insanlar, cüratlı insanlar, bir işni alğan soñ tam yerine ketirgen insanlar. Bu da eksikli bir çeşit insanlardan aslında. Ve üçüncü ve bizim işte bahis etken insanların çeşiti, bu üçüncü çeşit, bu em ilimni bilgen soyları. Ve o ilimni bu ayatta yerine ketirgen insanlar. Keliñiz şimdi beraberlikte daa teren bu meselege baqayıq. Bu, bu sıfat nedir? Yani bu insanlar kimlerdir? Yani diniy mirasımızda bu aqqında, bu sıfatın aqqında aytıla ki, ulûvul himma. Ulûvul himma demek ki, eñ yüce, eñ yüce irade saipleri, eñ yüce maqsatlarnıñ saipleri. Ve men belesem, şu zamanda, hususan zemaneviy vaqıt, vaqıtında, em de bütün musulman ümmeti içün, em de qırımtatar halqını içün, hususan işğal tübünde qalğan halqımız içün bu, yani, eñ müim meseledir. Yani, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayatında, hususan Mekkeden hicret yapqan soñda, Medinede çoq zorluq çekkenler. Olar, bilemiz ki, Bir vaqıt keldi, bütün olğan qabileler, yani İslâm daa qabul etmegen qabileler, atta Qureyş bile qabileler, bu Mekkeniñ fethi etilmezden evel olğan bir hadise, toplandılar ve bir cephe olaraq musulmanlarğa qarşı çıqmağa istediler. Ve o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istişare yaptı. İstişare yaptı, ne yapalım? Olarnıñ, olarnıñ savaşlanmaq içün çıqalımmı Medineden, savaşalımmı ya da Medineni imaye etelim? Ve qarar alındı ki, Medineni qoramaq içün, imaye etmek içün. Ve bilemiz ki, bu tarihte Bitva Urva, Endek savaşı ya da Or savaşı tarihımızda keçe. Başladılar, işte, or, or demek ki, rov ya da endek, lügatımızda bu, bu kelime bar. Başladılar qazmağa, qazmağa, engel olsun, yani mania olsun, kelgen duşman Medinege kirmesin diye. Başladılar qazmağa ve bilemiz ki, çoq yoqsullıq bir vaqıtlar edi. Çoq yoqsullıq. Yani musulmanlar o artıq yani çalışa ediler devamlı, bir afta, eki afta, atta bile aş yoq edi. Yani öz qursaqlarına bile atta taşlarnı baylap ve qısıp ete ediler ve şikâyet ete ediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O da köstere edi, aynı bir dane taş degil, onıñ işte belinde, qursağında eki dane taşnı baylağanı köstere edi. Çoq yoqsullıq bir vaqıt. Şimdi, işte, bir kün çalışalar, çalışalar, qazalar, qazalar, ve sahabeler qazğanda bir taşnı, işte, urup-urup, işte, parlap olamaylar. Ve bilemiz ki, sahabeler, işte, bir zorluq çekkenlerinde er daim Peyğamberimizge, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şikâyet eter ediler, muracaat ete ediler. Ve keldiler ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttılar ki, Ey Resulullah, bir dane bir taş bar, biz onı iç parlap olamaymız. Şimdi, bu anda da bilemiz ki, şimdi kontekst böyle keçe ki, yahudiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahudilernen añlaşma yaptı, işte, artından, işte, darbe kelmesin diye. Amma yahudiler bu arada da ihanet ettiler. İşte, bu anlarda, bu anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu zor bir anda, yani, kele, ala bu aletni, bu taşnı parlamaq içün. Bir darbe vura bu taşqa, taşnıñ üç, üç qısmı, bir qısmı parlana ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Allahu ekber, Allah eñ büyüktir, eñ yücedir Allah, maña Şam, Şam anahtarları bağışlandı. Men sanki onı körem, yani Şamnıñ olğan anda parıltınını körem. Soñra ekinci darbe vurdı o taşqa, dedi ki, kene de, Allahu Ekber! Allah eñ büyüktir, eñ yücedir! Maña Kisra anahtarları bağışlandı. Soñra üçünci darbe vura o taşqa ve tamamen parlay onı, ve ayta ki, Allahu Ekber! Allah eñ büyüktir! Alla subhane teala maña Yemendeki anahtarlarnı bağışlay. Şimdi tüşüniñiz, pek teren tüşüniñiz bu kelimelerge. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz sahabelerine bu istiqbal bağışını, baqışını, istiqbal, istiqbalğa nazarını bağışlay edi. Biz de, sayğılı vatandaşlar, Bugünki zemaneviy vaqıtımızda öyle olmalımız. Bizim hedeflerimiz, bizim maqsatlarımız eñ büyük olmalı. Olmalı ki, neticelerge irişeyik. Şimdi başqa örnek ve meraqlı olğan daa bir tefsilât bar bu hususta. Yani o arada da atta musulmanlarnıñ ordusınıñ arasında bir qısım munafiqler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihanet eteler. Aytalar ki, Resulullah biz sennen çıqmaycamız savaşlanmağa, çünki bizim evlerimiz açıq qaldı, bizim evlerimiz imayesiz qaldı, bilemiz ki, ve atta İbn Kesir bunı ketire tarih kitabında, Bir dane munafiq çıqtı da ayttı, yani bu zor vaqıtlarda, bu ağır vaqıtlarda Muhammed bizge ayta ki, biz Hasroyın malından aşaycamız, Tsezarın malından aşaycamız, amma köresiñiz ki, biz atta kenefke bile böyle yani Barıp, emniyette barıp olamayıq, dep ayta edi bu munafiq. Yani tüşüniñiz, ne qadar zor da yoqsullıq olsa, amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iç, iç böyle göñlü tüşmey edi ve er daim öz sahabelerine, öz talebelerine büyük bir maqsat, büyük bir hedef köstere edi. Ve sahabeler bu terbiyeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldılar. Keliñiz baqayıq, meselâ, İbn Abbas aqqında. Bilemiz ki, İbn Abbas radıyallahu anhu aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunu, Abbas Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağası. Şimdi ve İbn Abbas aslında ilim saibi edi, amma bu ilim aqqında şimdi nasıl himmet ilim meydanında kösterecemiz, yani bu örnekten. İbn Abbas Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ölgen soñ böyle kendine bir yani qarar aldı. Dedi ki, yani o vaqıtlarda ne Buhari, ne Müslim kitapları bar edi, yoq edi. Yani hadisler daa toplanmadı bir kitaplarda. Ve o özüne bir qarar aldı ki, men bu bütün hadislerni toplayacam. Toplayacam da, işte, ilim saibi olacam. Ve teklif etti bir adamğa, şimdi ismini hatırlamam, amma işte o adam dedi ki, ya sen gençsiñ, sen ne kerek bu sana yapmağa? Yani çoq insanlar aslında, mına, sahabeler bar, çoq ilim bar, ne kerek o sana? dep dedi. Amma İbn Abbas iç öz maqsadından vazgeçmedi. Yani o, eger de bilse edi, mesele, böyle-böyle insan ilim saibi, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağızından bir şey işitti, bir şey ögrendi, tam onıñ evine kitip ta, Atta böyle keçe ki, öyle vaqtında kele edi İbn Abbas o evin yanında ve bilemiz ki, öyle vaqtında insanlar sünnete köre qaylüle yapalar, yani birazçıq yuqlaylar öyle namazdan eda ettikten soñra. Ve eger de insan yuqlay olğan olsa, o bekley edi tam onıñ eviniñ qapısında. Ve atta öyle keçe ki, bazı kitaplarda, o, atta İbn Abbas yuqlap qala edi evin tübüne. Ve atta öyle ola eken ki, yel üfüre ve toz, toz-toban İbn Abbas ola. Şimdi bu insan, işte, turğan soñ, turğan soñ çıqa edi ve apansızdan İbn Abbasnı köre edi ve bir türlü ola edi. Ayta edi ki, Ya, İbn Abbas, sen ne yapasıñ? Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peyğamberniñ torunusıñ. Sen ne içün böyle yapasıñ? Men de, o ayta edi ki, sen ilim saibisiñ, sen hadisni bilesiñ. Men, men sizden keldim hadis ögrenmege. Olsun men peyğamberniñ torunı, amma men siziñ ayağına kelem bu ilimni almaq içün. Ve devamlı, devamlı, devamlı böyle yapa edi. Şimdi vaqıt keçe. Yani bu İbn Abbas teklif etti de, ayttıq de eñ başında bir bir insanğa beraberlikte toplayıq bu hadislerni. Vaqıt keçe ki, bu insan köre ki, İbn Abbasnıñ çevresi, müiti büyüşle, büyük ola. Adamlar onıñ yanına kele, fetva istey, ilim istey. Yani kerçekten İbn Abbas yani özüni büyük ulemalardan kibi kösterdi bütün olğan toplumğa. Ve o ayta ki, Hadal fata kâne a'qalu minni, ayta ki, bu genç menden daa aqıllı edi dep buyura. Ya da başqa bir örnek baqayıq, Abu Hureyra. Abu Hureyra ayta ki, muhacirler Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayatında olğanda, yani o vaqıtlardan bahs ete, oğraşa ediler ticaretnen ve ilâhre. Ansarlar menim qardeşlerim, ansarlarnıñ arasında, olar da öz malnen, mülkiyetnen oğraşa ediler. Amma, amma men, basit bir adam, men er daim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında ola edim. Yani o, bu insan, Biz mından bahis etken noqtamız şudur ki, yani bu insan, Abu Hureyra, özüne bir maqsat qoya ve o maqsata doğru kite. Onı tahqiq etmek içün, onıñ yerine ketirmek içün. O ayta ki, men er daim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında edim. İç olar ğayıp olsalar, kelmeseler, men bar edim. Olar unutsa ediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini, men olarnı qorçalay edim, afizamda qaldıra edim. Şimdi böyle bir hadise keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, men şimdi bir şey söyleycem, eger de sizden birisi öz urbasını töşese şimdi ve men söylesem, bitirsem sözlerimi ve o urbanı alsa, özüne sarsa, artıq Alla, yani bu Allahtan bir mücize, artıq İç zaman menim sözlerimni unutmayacaq. Ve Abu Hureyra o anda, işte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında edi. Emen öz urbanı aldı, taşladı da, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylediklerini bitirdi ve Abu Hureyra aldı urbanı, özüne sardı ve böyle, işte, bilemiz ki, Abu Hureyra soñundan İç bir şey unutmay edi. Bu, aslında, eñ büyük bir hüccet şiilerge, çünki bilemiz ki, şiiler aytalar ki, Abu Hureyranıñ hadislerini qabul etmeymiz, çünki unuta edi. Bu, Buharide keçken bir olay, hadise, hadis. Ve Abu Hureyra ayttı ki, eger de Quran-ı Kerimde bir ayat indirilmese edi, men iç bir hadis insanlarğa bermezdim. Bu ayat Alla subhane taalâ ayta, ayta ki, Quran-ı Kerimde, şübesiz ki, kim biz, kim insanlardan biz bağışlanğan bilgilerni kitabından, idayetten saqlasa, biz onı, Alla subhane taalâ onı lânet etecek ve insanlar onı lânet etecek. Yani bu, bu ayet içün Abu Hureyra er daim, er daim, işte, öz bilgilerini, işte, insanlarğa naqil ete edi, añlata edi. Ne yazıq ki, yayınımız bitmek üzre, az vaqıt qaldı. Men soñ örnek olaraq dan bir adise ketireyim sizge. Bu Amerika Qoşma Ştatlarınıñ aqqında. Şimdi bilemiz ki, Amerika çoq böyle bir yaramay künleri yaşadı aslında. Bu devlet böyle qolay-qolay peyda olmadı. Bilemiz ki, anda olğan şimdi çoq milleti aslında kökenli, tamırlı bir millet degil, çünki anda indeysler yaşay ediler ve çoq qan töküldi. Bilemiz ki, 1830-cı senesinde böyle olay, Samuel Hjuston degen bir insan şimdi çıqa, böyle kongresste bir söz ayta. Şimdi insanlar onı diñleyler, çünki qalabalıq edi ortalıq. Ve o sözünde böyle çoq böyle meraqlı şeyler ayttı ki, o vaqıtlarda toplum biraz sakinleşti. Ve yani bu sözni diñlep te, o vaqıtında prezident, oradaki o, yani o vaqıtında prezident, Amerikanıñ prezidenti, şimdi ismini hatırlamam, onıñ yanına çağıra ve ayta ki, Samuel, sen çoq böyle. İkmetli bir adamsıñ, men saña bir vazife bağışlayacağım. Yani Tehas, yani o vaqıt Tehas ştatı yoq edi Amerikanıñ içerisinde. Tehas Meksikağa bağlı edi. Ve bilemiz ki, Tehasta çoq petrol bar edi. Yani şimdi bu zengin bir yer ve geografiya, geopolitika tarafından önemli bir yer edi. Ve o ayta ki, men saña vazife berem, o, o topraqlarnı qoşmaq kerek bizim devletimizge. O ayta ki, tamam, başqanım, reisim, maña para veriñiz, ordu veriñiz. Ya o prezident dey, yoq, yani eger menim imkânım yani varsa, saña para vermege ordu, men seni çağırmazdım. Yani bir dollar bile bermedi o insanğa ve o insan, Samuel Hüston şimdi o vazifeni alıp, Meksikağa kire ve adiy bir insan olaraq çalışmağa başlay, bir kontora açay, advokat kontorası, ve başlay insanlarnı, yani zulüm qalğan insanlarnı qorçalamağa ve böyle-böyle yavaştan-yavaştan insanlarnıñ göñlüni qazanıp-qazanıp bir areket aça, içtimaiy areket aça. İşte, o içtimaiy areketten açqan soñ insanlarnıñ tamamen, işte, ideologiyasılarını deñiştire. Ve bilemiz ki, tarihte keçe ki, soñra Tehas artıq Amerikanıñ bir ştatı göñülli olaraq, elbette ki, pek göñülli belki de olmadı, amma aqiqat böyle, işte, Tehas kerçekten Amerikanıñ içerisine kirdi. Kirdi ki, ve soñra bilemiz ki, yani bu vazifeni yerine ketirgen soñ prezident Başqa prezidentleri işte bu insan, bu insan içün, onıñ şerefine atta adlandırdılar bir şeerni. Hjuston şeeri böyle peyda oldı. Yani Hjuston, o Semüel Hjuston adından kelgen bir şeer. Ne yazıq ki, yekünmek üzerimizde, biz de böyle qırımtatar halqı olaraq bizim himmetimiz, bizim maqsatkerimiz eñ yüce olmalı. Eñ yüce olmalı ki, yetişelim eñ büyük neticelere. Ve menimce, elbette ki, bu eñ büyük maqsatlardan birisi, bu Qırım hanlığınıñ izzetine qavuşmaq, Qırım hanlığınıñ izzetine irişmek. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah kelecek cuma künü körüşerik. Esselâmu aleykum ve rahmetullâhi ve berekâtuhu.